Hola, soy Leo de Mundo Loco y estoy en la India, en la ciudad de Calcuta. Una ciudad hermosa, salvaje, caótica, loca, la espina dorsal absoluta de todo lo que se considera indio. Hoy voy a hacer un experimento. Voy a probar toda la comida callejera que encuentre en mi camino de forma totalmente aleatoria en los lugares más, no sé, olvidados de comida callejera. La comeré como los lugareños. Les contaré a qué sabe y de qué está hecha. Y por supuesto, intentaré no intoxicarme. Y, punto importante, ninguna comida costará más de $1. Buen provecho. Hay bastantes restaurantes que se ven así. Es una especie de salón, tiene mesas, es bonito, tiene un cartel, pero la mayoría de las veces la comida está sobre brasas en lugar de una cocina. Vean, los platos están muy sucios y, por ejemplo, el agua sale directamente de la pared. No hay muy buena higiene. Pero este no es para mí, este lugar es muy decente, está demasiado bien mantenido. No voy a elegir este tipo de restaurantes, sino establecimientos callejeros, para hacer lo más trash posible. Este es el formato más local de lugares de comida callejera. Así, justo en un callejón, en plena calle. Es solo una calle entre edificios. Ponen toldos, una cocina y comen. ¿Ven cuánta gente hay? Está muy concurrido. No sé, hay tanta gente que creo que quiero comer algo aquí. Por alguna razón, incluso hay una persona grabando un video. Tal vez sea un famoso restaurante callejero. Veamos, probemos algo. Bueno, hay berenjenas y unas gachas muy raras. ¿Qué es esto? Miren, aparte de mí hay algunos lugareños con sus teléfonos y filmando. Es sorprendente. Bueno, hay un cartel. Resulta que alguno de ellos, al parecer... Bueno, es un famoso blogger local filmando sobre ellos. Hay una captura de pantalla de un video de YouTube. Dice que es un lugar famoso. Bueno, vean, qué interesante. Ahora vamos a intentar averiguar por qué es tan famoso. Hay demasiada gente, no hay manera de que pueda hacer un pedido. Estoy en shock. ¿Lo ven? El hombre habla como si tuviera 5 estrellas Michelin. Debido a que los viajes son mi trabajo, a menudo necesito sacar mi laptop y organizar un lugar de trabajo con internet mientras estoy en movimiento o en lugares inesperados donde no hay wifi, desde estaciones de tren hasta parques en ciudades desconocidas. Y esto sería simplemente imposible sin eSIM. eSIM es una tecnología que permite instalar una tarjeta SIM virtual en tu smartphone en cuestión de segundos. No necesitas ir a la oficina del operador móvil, solo escanear el código QR y configurar. Esto es lo más importante que llevo en cada viaje, junto con mi pasaporte. Y siempre uso Holafly. Es un servicio que te permite instalar una eSIM y utilizar internet en casi 200 destinos, y en 145 de ellos tendrás internet ilimitado. Es decir, ya no necesitas preocuparte por cómo comprar una tarjeta SIM local, gastar grandes cantidades de dinero en roaming o buscar Wi-Fi en una ciudad desconocida. Siempre tendrás internet contigo tan pronto como aterrices en un nuevo país. Y lo más conveniente es que Holafly te permite compartir internet desde tu smartphone con otros dispositivos. Esto es muy útil cuando necesitas trabajar en una laptop o compartir internet con tus amigos. Es decir, puedes comprar una eSIM para todos y usar internet juntos. Además, puedes transferir eSIM de un teléfono a otro si de repente compras un nuevo dispositivo. Y puedes instalarla en un smartphone con iOS con solo presionar un botón y no es necesario hacer ninguna configuración. Y no te preocupes, eSIM no reemplaza tu tarjeta SIM principal, la complementa. Podrás usarla como de
costumbre, todos tus contactos y cuentas en aplicaciones de mensajería permanecerán sin cambios. Especialmente para ti tengo un código promocional Mundo Loco que te dará un 5% de descuento en la tarjeta SIM virtual de Holafly. Para obtenerlo, simplemente ordena la tarjeta SIM virtual a través del enlace en la descripción debajo de este video. Disfruta del internet ilimitado en tus viajes y compártelo con otros gracias a Holafly. Estuve 20 minutos en la cola y no pude pedir. Un lugareño se me acercó e intentó ayudarme, él tampoco pudo pedir. Bueno, el sitio es realmente fancy, los dueños son muy... De acuerdo, únete. Los dueños son muy arrogantes, nadie te presta atención, como si... Estoy impresionado, como pueden ver, incluso un lugar como este, absolutamente sucio, puede ser muy concurrido. Pero... En fin, el chico me ha aconsejado qué comprar. Ya veremos. Bien. Está muy bueno. Muy bueno. Está increíble, amigos. No es el nivel de un agujero en la pared, sino de un gran restaurante. Chicos, es increíble. Esto es panir. Es un queso indio rallado con especias. Tiene tomate, tiene maíz, pimientos. Bueno, no está muy claro lo que tiene dentro, pero es muy sabroso, una mezcla genial. Tierno, delicado y muy picante. Es como si hubiera venido a un restaurante caro, estoy sorprendido. Vale, ¿qué? Este es un plato muy complicado. Tiene muy buen aspecto. El lugar de cocción en sí y el proceso de amasado, todo parecía muy bonito. Muy bien, tomaremos un pedazo de este pan. Chili. No, un poco, solo un poco. En primer lugar, es un pan plano horneado con aceite. Esta es una patata frita grande, crujiente, grasienta. Y le ponen algún tipo de mezcla. Cebolla, tomate, pasta de tomate. Vaya. Eso es papri chat. ¿Qué es esto? Papri chat. Sí. Muy bien. Alguien me dijo que se llama papri chat. Es increíblemente delicioso, amigos. Es increíble. Patatas. Especias. Además tiene cilantro y trocitos de coco. Increíble. Va cambiando así de un sabor a otro. Primero sientes la cebolla, luego la delicada pasta de patata. La patata es puré, un delicado puré de patata y pasta de tomate. Suaviza la cebolla, abraza suavemente tu lengua y luego sientes
El pimiento picante te llena la boca. Luego se añade el cilantro y florece con ese sabor fresco. Y para terminar, el coco le da un sabor dulce. Chicos, increíble hallazgo, me ha sorprendido. He aquí una nueva forma de cortar patatas en rodajas. Cómodo, sí, lo probaré en casa. শুয়ারের বাচ্চা Bueno, vamos a probarlo. Les diré lo que es. Vean, estos son pepinos. Pepinos normales, grandes y gruesos, a los que se le quita la piel amarga y se les rocía con condimento. Es un tipo de condimento. Es salado. Probémoslo. El condimento es salado picante. ¿Para qué sirve? Es obvio, todos sabemos para qué sirve. El pepino es, ¿cuánto hay ahí? 98% de agua. Así que en muchos sitios, sobre todo lo he visto en trenes, en autobuses interurbanos, cuando viajas durante mucho tiempo y tienes sed, venden estos pepinos. Es una forma muy compacta de calmar la sed y reponer el equilibrio hídrico. De hecho, deberías tomar nota porque en lugar de llevarte botellas de agua, si vas a una excursión, podrías llevarte pepinos. Tienen agua. Vamos a probar otra forma de refrescarnos y saciar nuestra sed. Gracias. লেমন জুস পুদিনা পানি করে দিছি না Probaremos esta mezcla aterradora que parece un cóctel de alquimista. ¡Wow! ¿Vieron eso? ¿Vieron eso? Puso algunas de estas cosas allí de una bolsa. Se llama Natraj Algira algo. No sé lo que es. Bueno, dice que es una especia. Leamos los ingredientes. Trae sal, sal, ácido ascórbico, dextrosa, comino, jengibre, ইমবির menta, pimienta negra y chile. Vaya, eso es todo una mezcla. De nuevo, quería beber para calmar mi sed, pero bebí una mezcla muy salada, picante, una especie de mezcla muy sabrosa pero muy extraña. Y te da aún más sed después. Es muy extraño. Es muy extraño.
Bien, aquí hay otra bebida. No tengo ni idea de lo que es, nunca la había visto. Hola, señor, ¿puedo probarla? Quiero comprar. ¿Por qué? Es una bebida muy seria, al parecer quizás ilegal, ya que el hombre se intimidó. Esto me parece atípico de la India, que la gente sea así de tímida. Esto y esto. ¿Ah? ¿De esta? Ponle todo, sí. विदेश लेके जाना हाँ आपका भी आ जाएगा Muy bien. Veamos. ¿Sabes qué es esto? No hablo inglés. No hablas inglés, de acuerdo. Bueno, a juzgar por el hecho de que hay bolsas de... Les mostraré. Las bolsas tienen la imagen de un hombre hinchado, con mancuernas, parecen ser... proteínas para deportistas. Aquí dice algo así como inyección de energía. Le puso cebolla, por alguna razón, no lo sé. También le puso jugo de limón y otro condimento raro. Lo batió todo y dio esta mezcla. ¿Qué les puedo decir? Es como... difícil. Una sopa muy pesada, muy espesa, con sabor a proteínas. Cebollas crujientes, un poco de acidez del limón y ya está. Estoy satisfecho, ya he comido tanto hoy que no me entra nada más. De lo contrario me lo habría bebido todo porque es muy interesante, sobre todo para calmar el calor. Y saciar un poco el hambre. Pero no lo recomendaría. Es extraño y no es necesario. Sobre todo que lo hace con agua que no entiendo de dónde la ha sacado. Veo algo mágico. Voy a probarlo. Hola, señor. ¿Puede hacerme uno? ¡Qué buen fotógrafo! No muy bueno. ¿Puede explicarme qué es esto? ¿Cómo lo llaman? Es... Vodka, you mean lo que tiene allí dentro es delicioso. ¿Quieres probarlo? Sí, sí, quiero probar uno. ¿Puedes sostener la cámara, por favor? Así. Vale, encontré un ayudante. Probemos. Esto es un tipo de bola horneada. Es... Bien, muy bien. ¿Sí? Esto... ¿Le ponemos esto? Sí, un poco. Vale. Se los diré. Les diré qué es.
Esto, ¿lo ven? Son patatas que se han mezclado con especias. Papas, esto, sal, todo mezclado. Es crujiente. Sí, sí, sí. Cruje y él Sí, sí. le hace un agujero y le pone allí... Sí, sí. ¿Patatas? Sí, sí. Son patatas. Sí. Patatas en sopa. Vamos, vamos. Muy bien. Me pone y me pone. Es suficiente, ya. Está delicioso. Sí, Una sopa verde fría muy refrescante. sí. और मत दें Probé la sopa, probé el pan crujiente y comí en unos platos muy bonitos. Este es un plato hecho de hojas de plátano, muy respetuoso con el medio ambiente. ¿Puedes hacerme un té? Sí, claro. Uno grande. Esta es una tienda muy famosa. ¿Esto es pan? Solo tiene leche. Solo leche. Leche y especias. 5 रुपया ज़्यादा दे दी 15 का 15 का नहीं 10 का तो ज़्यादा कहाँ ठीक ही तो है 90 रुपया तो है ¿Y esto qué es? Una tostada malaya. Azúcar. Bien, gracias. Entonces, ¿por qué este té es el adecuado? Porque miren cómo se presenta, simplemente miren. En una hermosa taza hecha de arcilla. El té es delicioso. El hombre no mintió cuando dijo que tenía una famosa casa de té, porque el té es increíble. Es fuerte y al mismo tiempo cremoso, incluso un poco aceitoso, denso. Y las especias son buenas, en la cantidad justa. Han logrado un muy buen equilibrio. Es tanto un té de especias como un té con leche, y casi no es dulce. No encontrarás en cualquier lugar una masala chai tan bien equilibrada. Es excelente y beberlo de una taza como esta, por supuesto, 3 veces más delicioso. Me gusta mucho porque es una vajilla desechable muy ecológica. Antes, los lugareños solían beber y tirarla al suelo, se rompía, había montones de tazas rotas cerca de las teterías. Pero últimamente la India se ha vuelto más limpia. Todo el mundo mantiene el orden, aparentemente, y ya no se ven ese tipo de cosas. Lo tiran todo a las papeleras ordenadamente. Bien hecho. En cualquier caso, una vajilla así no se descompondrá en 2000 años. Y añade un 300% al sabor. Increíblemente delicioso. ¡Qué hermosa! Bueno, veamos qué tostada me hizo. Ya tiene las moscas encima. Bueno, veamos. Es la primera vez que veo esto, la primera vez que lo pruebo. ¡Wow! ¡Qué sorpresa! Me esperaba cualquier cosa, pensé que sería una especie de mayonesa salada o, no lo sé, algún líquido raro. Y resulta que es delicioso. Es parecido a la leche condensada, parecido a la nata y el azúcar.
Muy tierna, una pasta cremosa muy delicada, sinceramente es deliciosa. Un postre muy sabroso, increíble. Tuve suerte de encontrar eso, de verdad. ¿Ven en qué agua lavan las tazas? Es como si los restos de comida hubieran estado allí durante una semana. Bueno, sin perder más tiempo, vamos a probar esto. Chicos, esto es dosa, un plato del sur de la India. Lo principal es este panqueque dorado. Una tortita dorada, perfectamente fina, perfectamente tostada, perfectamente crujiente, algo agria. Está hecha de una masa muy interesante, como batida, y es bien ácida. Pero es increíblemente deliciosa. Es todo un placer comerla porque la sensación táctil es maravillosa. Tiene relleno. Es como un gran shawarma, panqueque vegetariano, porque por dentro él lo aprueba. Porque dentro hay un relleno de patatas, cebollas, zanahorias, judías, pimientos, y todo está mezclado, como mezclado en una pasta, y el resultado es un relleno pastoso, vegetariano, rico, abundante y sabroso, como toda la comida aquí. Es agria, también es dulce, es picante. Y estos aditivos líquidos resultan increíbles. Esta es una habilidad, por supuesto, de los indios. A partir de ingredientes muy simples, hacer algo muy complejo y rico a la vez. Aquí tenemos de nuevo patatas, judías, zanahorias, cebollas, ¿cierto? Vuelves a comerlo, pero ahora con una nueva combinación, una nueva presentación, y todo vuelve a sentirse de nuevo. Es genial. Bueno, esto es muy hermoso. Hola, ¿puedo tomar una taza? Gracias. Ni idea de lo que es. Le puse algo más encima. Wow, está delicioso, delicioso.
Me encanta cómo se alegran al ver que me gusta. Están encantados. Esto es una especie de... No es leche, pero es como espesa. Algo así como un producto lácteo fermentado. Es como leche espesa con azúcar, mucho azúcar y es batida. Sí, un lácteo fermentado con azúcar. Mi madre lo hacía cuando yo era pequeño, muy sabroso. ¿Y de dónde eres? Belarus. De acuerdo. Hace mucho calor, así que... Sí, aquí la mitad de la degustación de comida es de bebidas. Es algo increíble. Es zumo de caña recién exprimido. ¿Lo vieron? Simplemente exprimen estos bastones de caña bajo una prensa y lo mezclan con hielo. Y ya está. Bueno, y el limón. Y se obtiene este fresco, natural, saludable o no tan saludable zumo dulce. Vamos a probar un postre encantador después de una gran cena. Hola. Muy bien, gracias. Haz otro para ella. Me siento algo sensible y estoy alimentando a todos los niños ahora. Gracias. Esto es... Gracias. Es helado con sirope de frutas. Fideos de arroz. Aparentemente parecen fideos transparentes alienígenas. Aquí es como un pasillo. Al menos puedo sentarme aquí. Bien, chicos, es delicioso. No es un sirope de frutas. Es un sirope como de agua de rosas, con sabor a rosas, realmente bueno. Llevo todo el día con antojo de dulce. Un día duro, delicioso, caluroso, mucho calor, mucho sudor. Así que el helado dulce y frío es sin duda lo que necesito en este momento. Los fideos son particularmente interesantes. Son de arroz. Es como si estuvieras comiendo pequeños gusanos fríos con toda la palma de la mano.
Gracias. La mejor comida de Calcuta creo que son los rollos Kati. Es una especie de... Parece un shawarma, pero lo más importante es el pan plano. Pan plano con huevo y aceite, doble capa, frito en aceite hasta que esté crujiente. Es grasiento, grueso, crujiente y lleva un relleno que es de carne o de panir, que es el queso indio. Y todo esto con cebollas, zumo de limón, especias, pimientos y salsa picante. El resultado final es un aroma increíble y una gran mezcla de sabores agrios, picantes, amargos, todo a la vez. Qué impresionante, muy, muy bueno, porque explota en la boca y es un tipo de sabor tras otro. Y ese crujido del pan plano es divino. He querido comer esto desde hace tanto tiempo. Vale, no amigos, no puedo comer más. He comido un poco, pero no puedo comer más. No puedo hacerlo. Hace mucho calor aquí y no puedo comer más, no tengo fuerzas. Pero, ya ven, todavía no hay síntomas de intoxicación. Todo estuvo delicioso, sabroso. Creo que hemos podido asegurarnos de que la cocina india, incluso cocinada en tales condiciones, no muy adornada, sigue siendo sabrosa, fresca y bastante diversa. Pero en general, les he mostrado todo lo que me ha parecido interesante y extraordinario. Quedan las clásicas samosas, estándar. Creo que muchos la han visto, oído o probado. Y el arroz con pollo. Todo lo demás, que no suele ser común, lo he buscado y lo he probado. Escríbeme en los comentarios qué te ha parecido, si te gustaría probar algo de lo que has visto hoy. Espero haberte alegrado un poco en la cena y que te haya parecido más sabrosa. Es todo. Comenta, dale like al video, suscríbete y pincha la campana para no perderte nuevos videos. Me voy a casa. Adiós.